On rempote et je te présente mes 15 variétés de Chlorophytum. On commence par le plus simple à reconnaître, le Chlorophytum orchidestrum green orange. Avec ses pétioles orange fluo, on dirait qu'il s'est maquillé au stabilo pour être sûr qu'on le remarque. Pas de stolon ici, monsieur fait son intéressant tout seul, sans bébé qui pende. Par contre, sous terre, c'est la fête, des racines bien dodues façon mini-carotte, prêtes à stocker de l'eau comme si c'était la fin du monde. Il a beau faire partie des Chlorophytum, il a décidé de vivre sa meilleure vie en solo, sans imiter les autres. Bref, un vrai original. Et attention, si tu veux le rempoter, prévois un pot costaud. Ses racines sont tellement balèzes qu'elles peuvent déformer le plastique. Vraiment, ce Chlorophytum, c'est un peu le culturiste de la famille. Il pousse vite, il mange bien, et il prend toute la place. Mais bon, on lui pardonne, il est trop stylé. On continue avec le Chlorophytum atlantique. Lui, c'est un peu le cousin chic, feuilles mi-longues, fines, élancées, avec un petit dégradé fashion vert sur les bords, blanc jaunâtre au centre. Il a l'air fragile, mais en vrai c'est un coriace. Il aime faire croire qu'il a besoin d'un traitement VIP, alors qu'il se débrouille très bien tout seul. Bref, élégant, mais pas capricieux. On aime. Et comme tout bon Chlorophytum qui se respecte, il adore faire des bébés, des stolons partout dès qu'il se sent bien. Les racines, bien dodues, prêtes à péter le pot si on le laisse trop longtemps à l'étroit. Voici le Chlorophytum comosum irish. Ses longues feuilles assez larges ont un motif original, un cœur vert intense, encadré de fines bordures blanches, avec une légère bande grise entre les deux comme un effet d'ombre naturel. Il pousse bien, balance quelques stolons tranquillou, et il a ce petit look frais qui le rend super élégant sans trop en faire. Le mien n'est pas encore à sa taille adulte, car normalement il devient bien plus grand et long. On passe au Chlorophytum comosum vitatum, la base des bases. Ses feuilles sont moyennement longues et larges, avec cette fameuse bande blanche bien centrée qui fait tout son charme. Simple, efficace, indémodable. C'est un peu le classique indétrônable qu'on retrouve dans presque toutes les collections. Facile à vivre, il pousse bien, balance ses stolons sans chichi, et sait se faire apprécier sans faire de bruit. Place au Chlorophytum viridescent hawaïen, un vrai petit voyage tropical dans ta collection. Ses feuilles bien vertes, épaisses, se distinguent par une bande centrale jaune qui illumine tout. Ce n'est pas le plus expansif niveau stolon, mais il compense avec une présence bien charnue. On sent direct l'esprit des îles, un côté robuste et zen à la fois. Parfait pour apporter une touche exotique et fraîche à ton intérieur. C'est un de mes préférés même si je les aime tous. Voici le Chlorophytum comosum mandayanum, aussi connu sous le surnom de Chlorophytum mini. Ses feuilles sont courtes, fines et bien touffues, avec un extérieur vert et un centre blanc jaunâtre. Un vrai petit bijou, compact, mignon et plutôt rare dans les collections. Il n'en fait pas trop, mais il attire quand même tous les regards. Une petite plante qui a tout d'une grande, en version miniature. Voici le Chlorophytum comosum bonicariban. Avec ses feuilles frisées, il apporte direct une touche de fun à la collection. C'est le Chlorophytum qui a décidé de faire des boucles et franchement, ça lui va bien. Il garde une bande centrale blanche, mais vraiment très fine, presque discrète, comme un détail couture. Compact, original et stylé, c'est un peu le Chlorophytum qui sort du lit déjà coiffé. Le mien, lui, sort plutôt de l'hôpital, il a pris cher avec une grosse attaque de tripe et il est encore un peu chétif. Mais il va reprendre. Voici le Chlorophytum comosum pictatum. Il ressemble un peu au vitatum, mais en version plus compacte et plus contrastée. Son vert est plus foncé, avec une belle bande centrale blanche bien marquée. En y regardant de plus près, on distingue plusieurs lignes de vert, presque comme un effet texturé sur les feuilles. Et petit détail qui tue ces stolons, eux, sont jaunes vifs. Bref, un Chlorophytum qui a le sens du style, même dans les détails. Voici le Chlorophytum comosum océan, une variété plus compacte, mais avec du caractère. Ses feuilles sont larges, bordées d'un blanc lumineux, avec une bande grisâtre qui semble onduler à la surface. Elles forment une rosette dense et leur courbure rappelle des petites vagues d'où son nom. C'est une plante qui a le mouvement dans le feuillage, presque hypnotique. Sous terre, elle cache aussi de grosses racines en forme de patates bien dodues. Et ces stolons donnent naissance à des bébés tellement serrés qu'on dirait qu'ils n'attendent qu'une chose, plonger dans un pot à eux.
Franchement, c'est une variété qu'on sous-estime trop souvent. Elle mérite clairement plus d'amour dans le monde des chlorophytums. On dirait un ananas meudre, mais il va grandir encore. Et si tu tends bien l'oreille, tu peux entendre la mer LOL. Voici le Chlorophytum comosum Bonnie Green. C'est la version tout en vert du Bonnie classique, même feuille frisée, même port compact, mais sans la bande blanche. Juste un beau vert franc, bien brillant, qui capte la lumière et donne un effet très vivant. Il garde son look ébouriffé comme s'il sortait d'un brushing végétal. Il fait aussi des stolons, même s'ils sont parfois un peu timides. Une petite plante fun, pleine d'énergie, et encore assez rare dans les collections. Alors là, on est sur le Bonnie par défaut, celui qu'on appelle simplement le Bonnie. C'est la variété la plus courante, mais pas la moins stylée. Ses feuilles frisées lui donnent ce look décoiffé et conique, et sa bande centrale blanche est plus large que celle du Cariban. Parfois, on peut même y voir plusieurs lignes blanches au centre, comme si la plante avait voulu se faire un petit motif personnalisé. Facile à trouver, facile à vivre, et toujours efficace en bout de table ou en suspension. C'est un classique qu'on adore, et il le mérite. Pour la petite histoire, c'est elle qui m'a déclenché l'envie de collectionner les chlorophytums. Avant de la découvrir, je ne savais pas qu'il y avait autant de chlorophytums. Elle est juste incroyable celle-là. Si je devais en garder qu'une, ça serait celle-là. On passe maintenant au Chlorophytum capans, aussi appelé Chlorophytum L. Vos. C'est une espèce un peu à part dans la famille, pas de stolon, pas de bébé suspendu, ses feuilles sont plus rigides, dressées, avec un vert intense. La plante forme une touffe bien dense, compacte et élégante. Elle pousse sans chichi et développe de belles racines charnues. Une vraie alternative pour celles et ceux qui veulent du chlorophytum, sans l'effet araignée. Voici le Chlorophytum comosum green, aussi vendu sous le nom de lemon. Pas de panachure ici, mais un vert bien vif, presque fluo sans l'être vraiment qui attire l'œil direct. C'est une teinte franche, éclatante, qui le distingue clairement des autres chlorophytums. Il ne forme pas une rosette, ses feuilles partent dans tous les sens, avec une énergie un peu sauvage. Il fait aussi des stolons, avec des bébés bien formés, prêts à prendre le relais. Une variété dynamique, pleine de vie, qu'on remarque tout de suite dans une étagère bien remplie. Je trouve qu'il a de la gueule. Voici le Chlorophytum comosum variegatum, un des premiers à avoir été cultivé, c'est le Chlorophytum variegata originel. On l'appelle souvent la version inversée du Vitatum d'ici, la bande blanche se trouve à l'extérieur de la feuille, et le vert, doux et lumineux, reste au centre. Ses feuilles sont longues, de largeur moyenne, avec une élégance discrète. Il produit aussi des stolons avec de beaux bébés bien équilibrés. Une variété classique, mais qui garde toujours sa place dans la team Chlorophytum. Les bébés ressemblent aux riches, c'est pour ça qu'il faut bien les identifier. On termine avec le Chlorophytum laxum bichetti, une variété un peu à part dans la famille. Ce qui le distingue, pas de patates au niveau des racines, et il ne produit pas de stolons. C'est une plante plutôt utilisée en terrariophilie, ce qui explique pourquoi je l'ai cultivée en pot. Sa croissance est plus contenue, mais il a ce charme discret qui plaira aux amateurs de petits écosystèmes fermés. Une belle conclusion pour cette collection de chlorophytums. Il supporte mieux l'humidité que les autres chlorophytums, ce qui en fait un choix idéal pour les environnements plus humides. Voilà pour mes 15 variétés de chlorophytums. Si vous en avez d'autres ou que vous en connaissez, je suis toujours partante pour agrandir ma collection et découvrir de nouvelles plantes. N'hésitez pas à poser vos questions, et si je me suis trompée quelque part, dites-le moi, j'adore apprendre avec vous. Merci d'avoir regardé, à très vite.